welcome back nando munchu muligireli asenchira ya venekigima tieto chaka sogo kwa beranga to tabinga to muske Steve Arika gas studio nekenenga uikira studio kulende asibitangu tali kunyarekana to chake lady yake kulende na bikonyarekana umuligiri karibu sana ku Gatembe television na Gatembe FM muruli bado netu ani ya Gatembe Jeffrey Sarigo no tuligaiga emo asemo gusanga amo karibu sana by day Matilda ndo mheshimiwa achitekare gaiga kulende kolenga numete ne mirimo baokora naboko nyoranga ebintu mbiri bitari kunyaharikana utanyale gutanga karibu sana mheshimiwa. Asante. Karibu sana mwancho mulini nawe kwa motegereri ana mheshimiwa karibu na tima hizo sengo watu ero kiagere mbura na masisine newe karibu sana me Gatembe FM na boyo Gatembe TV mambia bono na nabo kwa ni mwancho mulini na boyo kwa manyere tari yao no nyebara bitenga omugambi Steve Arika na boyo nandi nabo ko banyolenga nore ya igase studio Amarieta Steve Arika muntu bako we wodi no ngongo kwani abantu ibino tabanya ribachaje gusinyonse channel antu bali chinse cha Michael barabutoka tenga werire bya na bali Kenya East Africa tukatenga bakire bya andake mheshimiwa ono mwatie mbura ni maitobo kendu no bonge na ndo maitembule yache teka leta chimareli kaleta marwire bona bantu babukire bona mambia naro chekera twa prostitute posta yago abantu bangi sana basani bane bayibe no bali gontebinga tuarami ziri mheshimiwa na andi mbyomo no mwanje to mugambi to moko moleta ka ugetembeliuka liuka igono na mugane netia zinjo bakwanete baide ni mbwate jujube jingi sana che bantu bayibe no bali gontenga usiriko mbyomo na soko toleto mugambi to ka ulioka bono ngane tutu chaka sukuraba kwani bateye bantu bayibe no na ande kene bi batebinga banchira na Gatembe netu anchite na ni gwanchite mbaro china kai egere oro checker kwa wete ngo chane yes atazinga Gatembe no tole negeda ali ni maitenga mbaro ni mpurabuna ya tule ukwerenda kegera machina ali mburi kutuangao acha buna juice ama chikoiro mongina mwana yitaka makonya igo mangana nandi chimaleli mono nandi chimbe mono ili uja kusira alright kandi titu chake kuligelia amangana ajengencho emambi ya bono ni metenga ingaki ya bono siasa nchigenderete urai mbogenderete ayuno murai na baraibande ibintu bigokoreka na bire binge tuchake kuligelia amangana bongo mono ase oburai baede mheshimiwa nchendo chenga ama tuko nale nako ganetinga kuligio kambura emugaka umurai umwana ito Daktari Fred Okengo Matiangi nako letaro gusi nako letaro kaliga nigubuya kachaka kwani abayibuli bae na bana bamwabo nakuruchi setaro. What happened? Maene tuna bantu boko kanyuga chukatara batio ngira nini na wewe ajira ndo yende tali ali nane chikamera ujire nditiringa okosokere gali igoro lakini gaze I love that ibale gali barikororoka ne kogera tunabake kwa kungaki brisbozi na bagukwa Steve Karonzo Mzioga Rigadi Gashawa Eugene Wamaru I love that one. Anyway, generally etali yo muske Matiangi usi musinali mpaka boniga okwebulinge tali libono nkiyabwate tali je nayi nkikirengekenen lero katuna ga twanyirigiringo etali ye na machivu umuske Dr. Fred Matiangi aliaza chitogotole oh yes kegera one liya chitegaiga matengo kola lengiga sa America all right Kenya bakamata binga incho tokwekero kyo president oh yes ekereira na agatete byaya alia sendi kiremirimo tigangende tigusabariba yes entu yakabereka na sabiriba inyete Kenya inyugune kibabateba dosia basani oh yes
igachite otochipunga na tigete mirimo na itabiranire na indi agatorokia basani arosiri. Oh yes, baka abandi bamoire cyame ku Jubilee. I think message tego na machibu alia atusabete na rachitego to chibu igo enchirendinga liritanga ni gas achet atobuleti bono to liri twatebete ngabateri bagatera Dr. Fred Kayogale. Oh yes, chisani chirinjiro mochime Kayogale mtujibwate utagocha singi charo mwana mwigweri agate unarangiri gumono tigangiche ekerancha agate unga ntete ko burai nosi yake ate no maene inchirote nindi ikire ya gendo ke gas chaka kabate ya gas kukwa irutu rugutigayo tigangende ndikiri rube inchirote ande kenali ikire nyetina Kenya ndosi abasani ibune kibago tewe mayagocha kubali chi ana machiwa arachite gutwirane kyana kyo konyora buna liria linge iga abandi bunenche natagite atenene kure pati ya UPF no president yana onde member komite bio daktari taute na kure antebi unakunya gorosi abasani bangere saiga kuru Jubilee lakini andi gongoche kamusuma sana antebi ya ngabuli no maene ngabao kwa saiga nebe yetu antebi management ngo bangala wake kama sio ya chama wake orekenta no yo secretary iko bano nturuchingisa yeyu wake nacha utwelen bono igorende nturuchinga ntogedete guska acha gwambacha gwo no bagoteba yuchini mbacha na bagoteba katanga nduche nabagusi berure nandi twebangire nere naranga kweli mtu arangi serious kwa mutebinga atigas gas tu mutebe tekera gotiga tarikero genda ucho kolingirie kana Webona sana mheshimiwa ekero tukurigira United Opposition mbagende ndi chitaro cha wasi chise mwachinde ase Dr. Fred Matiang'i nerari gati yabo na lakini kero kurigiriria etaro yiga ya gusi yaretete attention nene kigima timanyitinga andake nasikia twarito munguso guciase abakenya kiagira boni gangutarira bare chi county chinde utetige kero kurigiriria terabwe kana muno bunda gusichibese no echibiche chikurutwe mitandao njira abo buna chirichi aruseti gwa igaso rugongo rwagusi andake ngoro kire buna Dr. Fred Matiang'i na chikoba preferred candidate gusena chikoba oli oratwaro mu musomono ase obochori obonera bore basio nkiatabe qualities chance na bwate imeru atare ngora kiri mu matasa chete narangire tu interview ende maro international yes. Interview na chiri bantuno babo the former ayati Raila Amolo Odinga yes na bakarangira ngo ukulfa ko gana no interview elia deli race iko kwa roli na binga na yuko kulfa ko chakete tarike muntu gocho I love that yayo wetenga ushuma ko bagatemba atari yayo gocho tarike muntu bayire interview ri muskachiete gali nabonare korkinga lirorio insi yonsi na maiso na haruchinga na isaine ko basire umuntu nara igo kurwa setale na bekorokananga andake omungsoni gorabe gochiase Matiang'i mono kobwa abo musike Kalonzo babo Eugene Wamalwa Rigathi Gachagua omenyite ntubwate ni option muntu tubwate Dr. Fred Matiang'i aba bandi mbaro buna bono turga tembe gaiga andi no nengereting competitive ndi aonero yai oya mineti okoyamini mbacha koranga gusi ntoleta yale buli mwana inaye ukende bali no gocha kosoma etalinga bagocha tunga netalo gocha kuligiringa ki mogogete mobete ngwakira ngaba gusi baitunga mbiye mono nande nagetembe mbiye mono sokobeka ndabali batanyare kunyara goika asoko babikira matangazo barale naso gwasokia sobonge komanyanga oyo ito umwana oyo noyo ekiagera nakikonya no gotera kulyo gotera December liri kwaro kire ate
oyo Omoino. Oyo no mwana bono matiangi no mwana ito uno mugusi mbia mono sana ekarokana eburaburu gusi anda kiapasaye bande bagatema go tirigo ya chinga kicho timaitikoro asensemo ya obuna ayebuno murai ninkiora kwanere mugusi especially ase bali batemete gwa keri uki nonyime yo muchibusongo no yese keralo guchiko bambu abandi ngwa keralo chandu abandi ngwa kabalingi chibururu ne bitone no mo no bye bitari kanisa abantu ne kanisa abantu ingagi ya Yesu ingagi ya Yesu utara chaga utaikaga mano mando bakoyo mo akabutoro umuntu goto Yesu akamuha muiraniri iho binte biga na obire nundo gotaite gotirwa gotakale kora tirwa you know ebi nomo na bere binte bitari masabonga obasoma nga John 3:16 ngana kinyasanya jetente Omweshimiwa by chance yali kunyali kananga anda kasitaliye omusiki Dr. Frida Okengo chire nabasani baye bali achire korosya yali kunyali kana uchire gusi ko buburaburu obuyiga butange taro yaeteba successive nkikango togukwana gusi bono lindo manyite tutebe yali kunyali kana na bono nabageni bali korana atiangita skirso yes yes lakini lindi ugocha abantu bachete obonge bw'abantu nono yotegete gutanga abana inchi ba mukantinga yaya yuno mwana itogochaga igo turi kurigeri possibilities andake enga kitaliri by this one na haroli abantu abangana bakubuli enga kitaliri abana inchi mbaso ete ni chingura sigetie kenegie chi gosoli ya Gusii Stadium lakini kurunga kie tindu chinga na haroli mo president mo governor wa county ya Kisii tindamura mukamba na hale na intu honi gano hale de county no intu maite buna ali assembly kiagere bintu bigenda data governor ya Gusii uranyorole meeting awao nande kene ngyo yakwamire tola chako muliginga kayabere bigenda tegokora kogenda mutu yes kiagera magenda radiale contractor no chire paros chiwodi kindi kiyo getenine you know mate uko muligiri kende getenine lakini bito bigenda tegogenda igo asale gale in official duty all right mbia mona sana whatever county mbiyere in terms of magendero andake ningiora kwanire gusiatwa ki orateve buna liasukire na buta kwanire county yonse rituali elio neri oror na neri kon kiakera in terms of magendero ebintu mbigenderete mbigenderete kiara ngo kwana uno muntu boko we kwadibe wikari gukuira ibintu yagora chinguru chiringere nabantu baibeno nchibwate emipaka ngancheri gukwanira ibintu nganagenderete tuli kwenda gukwana bunchaje nganagenderete ikegera magenderero yikubwatikana ngakayurwete nandi kyabantu bagabo batagete because unabono chake ukwanira tabaka babwata magina bakoye barosi atayewali tayibino pono jotinda kwanire ibino no mutabaka kwanire tabaka igo tinga cha kwanire getunu kirikyamanga yes anye nenji getunda kwanire ne kyagesere igo magendero gako genda nakionga aseka yagendera tinja sebino nagendera engage ya magendero ekerwa tinagendera tengo chaturo rota ererenga magendero kyari bino isafari yiga intuna barali andake twarali gas nyumba chuburali eboni gama berasi sabwatide sana nekirenga no gwikera ali ngoria mwaka 2027 asibo igo ensi ya Kenya ego chokorobo cholio bonene wochera barai au guchakuru murayi mona bwense ine boni gaba Kenya omo Kenya saa iye matuka makatika lete guchi 2027 nkige kigwente mu Kenya kole kera kunyogwa kisabu nga mbura ikia guchikochora mboro yo koligitigali mono
bali barobisi bakora magendera mono ikiagera bono njitari kuligende no bisinde gonko bajaji na magendera ngokora kingo ogokora uri utagete gosoro ikanera a promise abantu ngiye kubakorera yeah ikiagera inchibne kero so emirimiga nebo atende contract go chaka nande ndiye kwera kiagera buna getembe to chaka sambi tokole yes onye to commenta negotiation yakonga ki igona magendero kiro muntu namanyetenga egasi ekwaewa o manyete bakali tukocho kurobisi bono etaba utire nchino yogichikoligia nche ningende tekobekero maxinga na kolire ostinda kora do yotagete gocha nere goikaete atebenga ebibitara akoleka nachikobikora ndakie kyo natakete okubolinga ndake birasi bya ECDE ntwaro chekirasi bunabone kyanya nkororo nekatie birasi biri byabekirwe koba modern classes ebiga bya ECDE nokwanerenga ebirasi mbionsi bire bya ECDE ase wodi eveno aya mbiko babyonsi nakyubugambi bobere to no one bintu ko chakere nyankororo mbono bigenda tekorosi wa ekogera nyankororo ne schooling mankorosia skuru iliya tagulituna sabari kama mpesa pande tekobeka mabati igeri nkobere yebwate ECD class PP1 PP2 yebwate staff room yes yebwate computer room nebwate kitchen eliyere all in one room ase class keri kya elire ne kyaliangabi no class kere modern kwa rabna na promise tinga ibino wika benchmark nyebo mugabana natite abantu bacha go benchmark na gukigora abana bakarora TV ana no tari bakarori tukiri no tagenda bagenda te korora TV bande te go entertain emito na ere karabaro sire bakorara igo na mugotaro nyeri mwanya to opportunity no nase bunabone skuru ya chirichiro ubwagachi andake bogendere taro nonye skuru eri ya ibeno andake inkiora kwandya samagacho yechi skuru chiga nyankororo nerbo agachi bogenderete nero sabari kumibwate chirichiro tane tukonyibanga nero nditro sigras ke ECD modern nandi chirichiro no twalenge igoro na professor Vice Chancellor ya Open University na promise ti richo mwenga twalenga matanga ya promise na barentere e computer ya mo ne printer lakini igoroga chite ne computer ne printer aka lenta betani sana abana basome stawe nyole na nini gonko mutebyo mbiyembono aso wikira ni ira kwariete igo bono chirichiro chi computer nchiro none printer bono bawe printeri magane school amagacho to bangete na ndego itara etimwende kongo sona chief principal mogaka kisa school tutware omochango next month tarikingo bangwere wagachi mbogenderete school chinde buna chebeno yes omashimiwa nyamagwa mashimiwa zairi janda naende te korosia chisku encha mangana ECD class to nyabegete program igo wetre count ngorostre bite bia bana kiagera aiga tu atumetu na magenda to pale igo no ronto gentole para igo sali atarikirana ebirengera lyo byombiroro merobelinero na kitobere to nyikirani andake mushimiwa tugosuka korwase chisukuru twaligiringa mangana iga yobu agachibwe chipara andake nimatenga chinsamo chingase wodi ibeno ase chinsamo chirichi chipara chirichira se chi county na chirichi national government witaso kubatana kwaga muno mweshimiwa Zairi Janda inkikelia ndake bono muminyo ibeno aruchikenda tasokwalegwa andake kuigura makoli na bintu binde biria abira sobo wachibwe chipara no ase chipara chonsi natete abantu bibeno kintu kindi yoskiribe no para nini chenko boliwa
mongina wi miaka 80-70 akobolinge pale inke travera tato mwana one ko mutengene mushimi watanda ine yo mu ere na ya manyete na icha manyete na kibambe gete mbe representative yes ya barabu igo asibe no ntubu atingene yo mujumbe na rosi mujumbe no al mugabana no al mugabana karosi no onde mujumbe karosi no tora ya kyagara gastawo kwa ne yamo nandi ne yo mwananchi igo ase entunde tangani ibeno ona iga contract nero e korosi para Iran tratigi chinke goja toro yes korosi para Iran para ango chakere koru ibeno soka kyombo rami nengorosi were koru nyepisa bomba kakegati rami nengorosi were koru Nyantrago echiko chapaka birongo yende second phase ngorosi were koru Nyantrago gende kabo segende matieri igo iyitaringi meganeri ngugaso nugancho igoro kotebaga matuko masini ni beno komesa beno koberera Bagambere no kwa saidi janda contractor nero on site igo kuchake igoro libulindiri igoro bahidi mungabere libulindire manyana intene ntua akole taka gosodiete nere gasi ni tuwe kunya kuligeli burai tukonyore wodi ya ibeno ekero amfuri orabia atulikirite message tukonyore wodi ya ibeno munyaga tebanga nkonyo rabara imbere bago koliga sie nene mono gwitani abandi unabona Steve Alika bono tiambuli ekero inkiye kogera chibali jwa tebire chikuchikobe kwerami lakini ukoli chi wodi chinde kwanyare wodi nerero iramire history ekobe vocabulary niki muchanda no liyo mweshimiwa no mati kunyara ko manyere wodi you know banyone mbali na ate nerami you know mati magendero ga kuru priority sika kyotegete kokora kyotegete ngabona bono ndegetembe mundonda police station nenga nkisiwa tabaretyo igo ne priority na bantu bagabunga ki kibatagete ebiga igoto gukora biri abantu maite timbu atinguru choko tebange yeberami pale yero sibwe soke yero sibwe naba na inchi bakoro chi priorities kyo kerbate ne pale koroswa na inchi nari ginga e pale yiga kaye kunkonyere nyira assembly pekero budget yero sibwe igo asera mitayo tingunyara okwana yaga no bora nyole mpata kitirani mtumbiro batakite is priorities mbia muna sana mheshimiwa litukulia mwisonde tokanyora roboti gose nengana no nyana yo manyete mongino yo mo ogosombwa na mache na chinga kicho abamenyi bakororeka bagote bakorotinze mo Nyantrago famnatrong bakororeka bagote bangani go baganitie amararo manyete chinse mo buna chiricha Nyantrago abantu bakomboka gochi chinse mo chiricha kabosi abantu bagoso echirichiro nchiganetie chi amararo hapange sana andake mheshimiwa nubwate umurubele boko nikimna abantu bari banyalire konyora amararo ikiagere kirubongirali bagutambukira nande naro akisi bochege studio tebanga macha asogete mbobwati sibawe tachirichiro bakwanira ngo kuroiga asegetembe TV na boigo FM obamanyinga na I think you know mongina na chakirito mongino yo muna machikoirwa ache ekogera ndiro konyole mpule gutwa ngao amacha manyango achafura nandi ndiro konyora asobora robole usama karabati abekire mbura yakire nebituki byaticha chinchira chamachi byatichira bona se ri karabati amacha goeta amacha bona itira aita igoro asopara kyagera experience kinkero ntogende te kororanga none familia lina tetinchengende kobara tegitamite te barale singinjo mbari questa tinko tambe nano mheshimiwa ne pale yo anyibegete programa sokoroswo tore naki amakarabati ali kuimuki bugoro na inde nabantu tore naki ba maintain yuno makarabati nando kanyaruru sana ro amelide ono obolindi wi amakarabati aikyagera kinigentu kigo cha rimo igora kinibono ya toro kiri asante to bente kulikereri kyagara no namaro naro konyorale ibinjere bike emete ya bekiri bunembule ya tule emete ya salikire temporary link ko banga tolenga
na kitoko na torali no mutte bantu banye gwetera kyagiri yalenga obune ya tweru no mugaso bone nona abane kera bagutambukira kiskuru nali kiri kiro burarombro batemechando ibe no sioje burarombro batemechando naro bono inga kiekere mbure yature ningi yere lakini ande ekere asirire ibintu mbiro bingi egosalia tidakere korekebisha biabona Mchumulili mbono ogotonyora asi radio yago ya Getembe FM ni 129 na television yago EMS mulire Getembe television asi studio to kwa na nere honorable Steve Arika kurose wodilia ibeno nere to sangana kunya kuligeria mangana amagendero gaiga EMS muli bintu binde ayo mwenyene emambe yabono gutubwatia yenda gutubwatia sokoto ibirengeli byago na bugotulikira ujumbe utwa Krisimi baadaye usokoto endali so mitandao tulikere comment ya ibirengeli congratulation message yago bionsi mbia nche asomurobuli etwani ne ya Getembe. Mheshimiwa Oburayi abana nchi ebakomanya omurayi no gwateba ebakora omurayi yuli oranye na barabuo umuntu naro tamanyitinga ekeno mujumba gukora ekeno ikyo governor ekene ikyo MCA ekene gyaki ebintu binde mbiro kojora abana nchi amakani abo buno bono wakwana iregure chiparaso kubata nako rumuske zairi janda ichaba menyi bakabo ibeno bono babwato kusamiringa nguchi bali kuraba anake ebintu binde gaiga buno bono aliase ewodi ya ibeno aye no una kerwa tebete gwasote sobara inku alienku abaliete chirage tochukirani amangana ja ebintu bikurukunga talents support nebintu binde ine inkike lyogendera teboni gaibeno kwa ene kinga ibeno no enu linere utara benefit ya sonye ni skuru o benefit ya sensemi na aruchike guruma yago kubika paka bangi na bagaka bakura gosoli imirubili gwatigiro sinogendera no singe tuto kwasi chipara nchilo nandi chinde to kubata ne county government oh yes governor Simbarat chipara nchilo chinde chitarahera chinde chiro chigende tekoera oh yes kyagara buna bono iparanero ya kurwe kugenda rikendo tarahera lakini nere nani tuwate parende kurukirera oh yes nere kugenda gucha ne chipara chinde bono chinyinge nchirega ekogera binte biga ekero muchumbarosi ekero mugabanarosi 22 bigo konyo mwananchi ikyagera onye palerembe mwananchi tada itikomanyanga ene ya Steve Arika ene mugabana Simbarati ene mheshimiwa Zail igategete umuchando ulio besoro oh yes bali bago soro wemechandero nintu bali begenete bagatuchora ikiagera goto choli de toros para toros chisoko toros igo ikina kikerene toros ibi igo bono ali mutabe tiamo mutabwateraneti bintu mbikobana cyo konyoranga wika mubwaterane ebintu bimanyego tigeramu igo taligentole akikubanga nayo wika igintu to ogopatina nabantaba kiagera cyo konyoranga priority chikureba kiagera unabono sibino para njero chinde chirete proposal chicho kwiguru chiro taraera anenjero chuchaka bono biamona sana andake umurubeli obwa mate use project ekorokana ni kura answer talent usineria match yes talent togenete gochi sukuma because one ni bantombaro pasiseniria sogotera pasiseniria nane na teno na bantu gari tutware competition y'abantu okwiririata Roma itendire wikano ne tilla yono gwete competition yo kwiririata egine kewe kogera ndiro gwikanga no kwiririata omuntu obora ende bwatelisha bigito liko iriata sari kurugemesia mandazi kurumanya kwa matemo sojo tware grupu omayitinga ki eyenko iriatere nabeko baya degendeke niji kwiriria Washimwe ntoga oko kora very unique kurwa sindu binde ebichuri bali mamantiko kibichuri mara buna kwagacha chi talent mangana y'umupira entwake kombe galia n'abantu mende tokora maso esi na timu yetu ya Savana ni cheche friendly match asikitikanga ntorone timu eli ya Winnet egera banyego choranga mbare bamati wa kumupira bagende to the next level
togocha mangana ya maminyoko bono iga amang skuli ya qualified kugenda professional wasa maminyoka ringa musocho nyama wa secondary school ntoire tabana gwetani 7 bagochiko minyoka mutu ije kuru ibeno gento getanya kobororo wetera principal wanyona na tuabekire nto bwate temporary academy ase nyamawa asoko bundisa abana mpira na request bato ari rube yuchaga nagambire na amaminyokibu na mora ambire na era nyubiri ngocharo motenyi gatano ari jinsisko tokora maminyoko nyantrogo nere konya kumusatore atubwate stonyole academy asabana bakogenda babundisho kuminyoko because chiyo kuminyoko koiga umwana uchikuminyoka para goeta oba discourage mono nyoro muntu nga chinguru etyo kwa yanere para kwale kogendo me baba ngijago jana abandi batu mwana nga ebina byogotebera tukosoma iko asa kogenda bune subject nandi bune school Antonio raba minyoki kiagera talent mbangu chiwakana kwaro chiriru mupira umwana wa manaro rosiri helicopter na endete korosi talent njide bino bane baro barose tinga baro barose piki bangari njemba ire molire gasi ama bokaito ya na indi na samangana benchmarking na tabetenga tourist attraction na rwanda gendete bantomba chibwangu gabano gutalira ibino because ntubatege tunkero saba ina bagatumere libina etinga ya maji ikire 70% antu bacho gutara korona kitingeye na historical places to achieve kirama na ndiko city county echmaki egere abatali karabagocha batali na ontali abatali na abagoranya bamba nyitinga no itire machi na kiyale korrekana na kiyale gosia ya na mangana yo bolemi honest program to genderete na mangana ye chikanisa ya mona sana kiroko na talent anda kigetu egiti kya nyantura gumanyite kyabire egekoro egiti kya kolire amange gosigia sire chi talent chinyingi anda kiro kime kimukerengrete kyagere na kikego chikia chanda bamenyi president yetu Dr. William Ruto na promise ti na wetero mheshimiwa zaidi jana na ndetego process yumebiga koraira bila time lakini wikera na bila yagira getikeria koliri former president Uhuru Kenyatta rachaiga bonsimba ke bwata sevirengerali na mheshimiwa zaidi jana agendete kuge sukuma ya kyagara binte bione bibi tigatenjera torenga byaire nkwa politiko ya mache mache togenderete bunabona segiti Kenya ntrogo mache nale veterano mugabana Simbarat ninjega se county twaikiri mache nyantrogo ya soko kuruka bosigaria kabosigoro twabeke tangi ndororo ne community oba kabosi baleke tunugoro na barabu alere kabosi school twamentre tangi aku atrumbuke gocha naro nande tete kora soko nere kurukia mukamani irache na gravity nabantu ba kabosi banyore amachande nara kwamete aliyekuru Dr. Monda mugaka Monda baro tubore muni family amachayi akogenda kerera agende gesere the community enyora machayo e contact the site nagenda tekorosia machanda gesere mbatagete bor na inde bantu process yo bolemo ubo sare ndubu community tubare mbere gesimororo amachande irungu polytechnic noro achira abantu bagenda tekonywa ina machande nara kuruchitiro aboje nyamtro machande nare tokubanga n'umushimira sai cyanda kuruke umbu turumbuke nyabisabo ende nyamawa ende nyamtro aya koru kigati igo amane chinsoko tugenda tekorosia igo ibintu bigenda tekwe kwana tali ntuto kwana magendero gagwe kwana
acha te yote kwa rosi ni pare onyaba nyene bamanyiga ari ne kolite ige byugo kwana tari migano mbiri y'abana inchi baruki byabo gotire gento kero yentari mugano matu mane chika otinga rosi kana ote machinari nyandro aja machinari rungu gwe ko gendo nyanyor aye bono ko genda ngora igo okonyora tayo ntenga ya mugambi ubuli banta machinaro kagara banichi igabo benye babe no bono bwigwete mwanjo muligereri ngakyo omushimwa Steve agokwana ngekora no murayo ino nandi byonsi agwatuga ni byaino igo nigwete mirimo negenderere nige simakende kyamache kere skuru ye nasar skuru ya renga kero mugaba na chikunye borobishari na nento mu request ya toremere power nero bangoiga koramwe all right Matilda mbio mono sana andake omete to kwanira umurobere buna bono yo CBE ria ekero tukurigirie ward ya ibeno chinse monjiri chiro musunte aboroki wakora chinse mejiga usebinyore biga barabona kyoroche bago cyo kwikera aboroki wabali ase chinse muchinde chibwa testima bantu bali baboli estima boire nande no nyabuna bono bali barore poster baboli estima ya getiongo bono andake neba kere ase national government andake no la te mapema ngaki asibeno ndubati national ndubati county urai bwensi boko bwate nabo ko ira neri era boko ira neri kugara ayo ko boli ngaki estima getiongo igo bado mu nginomo goturi getiongo ama festivalika tama etiginto kende yes injendo naya bado ko boli wana kana boli estima tikumanya di swali eri ngayuko lira kainkolira yoko mote chinguru chiri bangete yes kurwe wodi na chibono nkole ngaki estima na njena ma wake sabu estima ne gavana nkobori gosono mujumbe gosene president yes kera nyora na boli olio kobori kegera na bono as estima se wodi beno I think tariwa togiande esego eta estima na yende kobiri baka bono ega sege chirichirali estima na ega contract nero na street race ntogenda tekobeka na yoge tiongo oro na sotaka ge gosengusiole kyagere gusunte kero nekenene abno maene na inde kero na lekubolinga banganchere batenenera se body even bagante bi to koire binto bibere tangani entre tangani ne para entre ya kabere nestima no ine tundubali ya kurukitongo ya sekiri kyagara para njarengo already bono ige para na rango itekere ne tundubali ngo kolere gas bono no konyerosi abebia amane estima twagambire no mushimi wa Zaijanda abantu bakire bakolire survey nero ni process kyagere estima yo kobekero bali tutegerende no mate chi process cha serikali lakini gente kianira approved na nagenda takoba ande tutararo bisi ngo tutatengeki mushimi wa Janda guhetere request ichi tabantu libanyali chitaya nanda kuna chanje kokote iboka bakuwa kero siminga tuamesire ya wako beka bakachi video call jagara yigi sunte kero nande kerna chita matanga ya muturetia asilite ya inge butko na boro kwale kolikiri boro rebita bimesete kurwale lakini kero asita akuri to konyerora igo no intari yoka asenaro na nyankongo tu kabosia senara estimetaraika nyamecha senara estimetaraika yono ibinte biga ukonyo gusukia ake lakini kiato kubikolera yonsirimu lakini rinde asemi yake yitano toirobis wiketo kega kyonye torakora kende iko togokora rinde kyaga babe myake tano bistokora kende lakini nande ono igo no takora no taboro all right adake mushuwa ekero ogwakwa n'irigoro ya mache ogwakwa na haranga nyantogo yani ibeno
kirumu kibono aseta iyo kenyuru nkyo muntu atatebe ngata konyora machi kwa na chisemo kinge sana mirimo ibirimiya kirukuligirelia amangana ya umete mwenye abantu abayiga batocho bachole tumurai bado nandi nkonyora baleli bagali kusasima abantu ndiri baguyi kama itasinara kugenda konya abantu nohena mangana kurukuno hechi kanisa abantu akaenda kanisa kutukonyora babulingi kanisa ibuno murai dalega lakini nimaitinga one of the things kero kwalingi gali tanga tebenga kwalite irenga na acholirwe nindigire lichisemo au chisemo chikanisa jiro chi asenari kwa mugenda ko bikokoboko kogera kando na mache buna yanya mtrogo nandi twata ball nyamtrogo ali no maitero kwanye talete nko batebya bwango gantu tonyore committee bono gutchore chikomiti chikulenda barasa yes chikulenda mache korosia mache tari gas no kolenda yes yeah aniko teina bandi mbale mongainu montaja ko connecteria mache guchumwaho agusabe chibese nande committee nere guchakoba igabantu babe ntwagambitana bagambi nko banga torendi committee ko choro yes bantu bachole balinda machayi again kegera machali ndi no ikarabo sa uikane kyakolendwa na kyakwa meeting ngoko igoro ni pipe atekire ne kyakwa repair kegera intekenene terio korosia maji intekenene kwa rosiri ne kyakule yes mangana yechi kanisa twagambite ngateba kire kanisa ntetra chore kanisa moibere tuchirosi jaira twaragambire n'abapasta no nyimbarabu n'abatebi ngo tuiwanane n'umupasta chire onyori kanisa bota bakristo ikomi enti twara ikaranzo mwako alire igamentire bachire twali bugose bakaire yes kogera no kanisa ne arobune urandi abantu bakagotoleka kuna nentu burayi bakotogara raisi yagera burayi bo twins no yole tundwali no yole kirase twins ko batore charge igoro ne kanisa ne twena nengeki kakike kwa bere myaka ibiri pastor wakiniri osekwa tawire tawire ateko ya agenda ngi school menta masom onyo okiniri iko twabwatira ndi asoko patina nakogendera magenda iko ne chikanisa echa muhimu na hande no amyo yaito egocha ya pasewa wetere chingu choma nya sai ego ika no nya sai mariga senara kotebanga bakurumya bamwanyi beire manene ngitwa kuibiri to kuibiri mwanyi beire nsemo yane ikopi like ikona ko bunisanga ya nto ibero monene yeah na ogosira ndake ebyombe mbiro manyete ebiregari emeye birabe byabangi n'abasaya bagakaiga bikogera abantu banyakogendera ebyombe binabono sako yebeno matukabere tokatenere meeting yes tande tekobeka ebyombe amo mbiro bibwate bakachinchoke bona chigiri ko nyuboke na machande neba machinala gesinga familia ya mo geseralia yerwe kaleme bol ya bekire chitangi bono nabantu tokwanga kibawe connected ku jime cyabo iho mache tugende tegusuguma kuna twaliteira asama ngana yebyombe lakini umushimi utaraye turakwa ndebyombe bino muralia koboli igintu nkore ngimo mimenyu ibenonya kayigwita mangana haya ensebe ya machere yango kisana sibeno nabuga ntebe challenge sabara ibandi bali muri yetu mu mambinga no naye igwige ntumo gambiura se studio kwandi to mbabegeta macha bande mbazara jore opportunity watch studio buna mwanga wewe waya lakini ulio body yakwandu kama endelo yagwe kwana taria yogo kwana ile byombe ebyombe twabangire mbero ready bono iga bindi bikoni okubichinchoke twagambite nande ebyombe bindi tutagete ko ari bintu bire unique ake bira attract abantu boja nabono konyora akondi nara gutura gichi chingo ko cyari tutagete ko tuga amaruma yari unique kinyoni kikire unique nyore none tausiga abantu bagotara bone kyagera we are aiming tourist attraction yes tari internationally no nyirokari kyagera nabono tuketa uzi
ikabantu bechikorora kera bangi bakotana ba eti ibanya korra bantu bangi ba yes igo bona bwasa mangana yebyombe mangana yobole notete konya beka mugabu bantu togameteno mo so agriculture torolenga neki abantu bakomonyo yosimegete chinsaga ndosumika managu ndosumike kabiti tari kinyori kigima isimegete uzineri na urioka sikinyori kigima gisimegete kabichi yoka igo ntogenda tekwake nebini bintu bango igo bigwe kwana kya zinja kwa isimegete chingeni chitaikoroga chingeni igo ikachikore chikora ngaki chiro nase bali okonyora bubwate byombe byabo bunabona okonyora gusena abantu bali chamagete ngotemba bali ko reach out ko chiase abarai andake nkora nyoro no echisimi kurwase gusena abangina no nyine kiombe no yegie kanisa konyora ngambaka netio gusira nkubekoro koboko ase abangana gwiko mate bune byombe bunabono boda bibangete babwate byombe none kero yo mabasiri okonyora balentire ngombe balentire na kintu kendi kikulinde family byombe mbikenderete na kubiko koboko asekyombe biri basano tari obutangaza no lyo naginga uno chikoro murere nyagitali onye wakujibichana no murere nyagitali ne kwanda korora mbiro kokonyo private ane mbiro vya public ekera wana to request go se ne women rep doris tanya kera di ne wikera kwa ne libi ne betanga ki mbiro mbiro binde mshimi wa sairi chanda kokonya mbiro mugavana simbala tya kokonya iko byombe kunyago konya kabire na kiki bonte te koranga inki orabuye chiwot chinde wikana ne byombe bi mokole bintu bile unique keto kira koreka nande asaba anta bange kode ni merry go round nkugula na tori chisani kugula na tori ifi no bira komo ponte te go chana uniqueness igento nai urachi korora ikekera buna bono no ina marumaya anta bange maite taipe amrakini yale wakwanira makondega gintu tutanye kuyugwa nonsi na makondaro agotraikwa kiombeke monkero kebwate murubulio bagenda te gotraikwa kabone gano genda nkero igona kinago tebinga ase wodi ebeno na tebe tenga gera be benchmarking na kikini njindo anetinga be benchmarking tokole bintu re unique egere abantu batutali tuligelingo mheshimiwa ensemo ere ya bene na ndiri very sensitive sana abantu bange jiwodi chinde no chinsemo chinda sibunge chinde abantu bakolera sana timaitinga inubono nyeribali chache anomono se wodi ibeno kekaro watebonga ebunge wodi inumo kubwaterana enseme kurunga health sector ensemo yobo chenu chinya gitali chire ibeno chire chinsemo chiri chibeno chinsemo au uchekerenya gitali enene gagu ese wodi yago ine ngaki kikindi nkiri mugenda gukora sugusira amagendo nyagitali iganda kama lyogo ngaki obokoreri guchesumo na inchi ke challenge yamerenge ibeno yes kemti sinja chage tororo school area yara kwa mire for long time and ya wege turigenda lyo boroso na the current president the deputy president ntwagamba no mweshimiwa Zairi Chanda ndira abantu bategetse kuboli amatonga batebyayo mweshimiwa nkorosiale skuru yankobere yes como tenga biamono na tema contractor ya rengororo kende kabiki kine koti na kikia delay lakini wetero mweshimiwa nagenda kama ne contractor kama ne committee yae barusia ikina koti bono iganyite approve for tender umonte berendire gendero sibwe nkoerere kiagara nanyu bikete budget ya 20 million koerere nande kertwa gamba bagamba ne president Dr. William Ruto gatebanga bintu biguchikutumeko machines bitanda na bintu bitakire biri tayari igo tugende tekorosi tinya gitari kirebe no tubate ki dispensary sato yes tubate nyamanengo bono iga kerongo sobugambi tiarengere chestat lakibonera chestat shawa no nero
nande bono nebwate capacity o para maternity. Oh yes. Nande bono kuna tukukwane contractor neire gas korosiere Mary Ward. All right. Mary Ward erneroro. Igo Nyamagwa igo Abunya Manengo. All Right. Tugocha Nyamagwa dispensary nero nantande tekorosie koroba moya beide. Round in the contract angochere ehere. Abunyamagwa. Tugocha rikendo na le dispensary nero mbabati maternity sabana bakunyarira bana. Contract nere site nere awarded contract nero tuganyitere. Tugocha ibeno bana nere before no gabu tuagachire ase outpatient gira se compound bono ya KMTC one yitu agachira se outpatient gira kunanya gochi enyomberete igo nero nande mugabana ito simbarache to promise 50 million ya garanga ite bono ga ne mirubende to kora to ende to banga egere ni nyektari ekini challenge nero ya maliogo n'abanyagitari lakini county government mba advertise amabaga abantu bakolete applications sort listing yabere ndone kwene nga abanyagitari mbachikomento chinyagitari ande n'amaliogo taraisana nande tagwisana into twandete koyo inikari abantu baitu nekitoko kora ndusaba abanyagitari nane ndusaba amaliogo no gukora into ngo togotanga amarwaire bantu basomi gwanga enetika irwetali ya watu gere bicucu igaegwe ebisi cy'umutima roma kimwe malaria igone cyo konyanya togokora buna bono amangana medical camps ko bundi sabantu. That's why now ni ntale saba tobwate litukolyo bwani internationally. Yes. Autoje ko serikali giti Kenya ntrogo igo abanyagitari mbache bache bapima barwere ba device kwetera Ronya hospital eyire Gihumbu banchiranire dokole medical camp. Yes. Asegiti Kenya ntrogo bagopima marwere ndo onsiaro na kubanyorera obugwenya litukeri elio nande mbaro ababaito ababale affected bare positive. Yes. Na barabu tutwale na barabu meeting mbabwate na chiro group koranga kina barabu toko bakogendera byaki yagera konyoranga abantu bandi kama ntusi ole positive bangete amangana stigma bali babwate stigma na batabwati. Yes. Na kitoko bwaterana. All right. Iga manage nektari tandete go shughulika na kirikira available kuna abanyagitari bacha komenta naende n'amaliogo n'abatebye nontunya takete tatikuliginchira nabone mbure kuchigusira ekemetare gwako amachari atareme nikyakuruswa egere ntomento burwire igitekene tubone twake sabu na kitoko reduce marwire na kitutari gusaba abanyagitari bange tutari gusaba maliogo igo inchirana kuigure mushimiwa kwabeire tofauti na amagania ndi yabaraibandi inga inkorosi mule wakone chinyagitari eli ya ibeno ya Nyamanengo ya Nyamagwa chonsimiro buli yagenderete chikontrata nchiro negasi negenderete byasokine lakini ugwani kwako na igule nkolinga bado na andonoga netia bamenyi bago basombi gunga ne bamuga neti mugani abanyagitari abangasi nyumuga ndimarwa irebo ibeno obosemi ya mabire yagera buna bono dispensary nero anyake bako ya chagete nerega tigaranjera. Yes. Ngakiri ya CDF twagamba ne committee umeshimi wa zaidi janda era nkora terena ki ekorosiwa ige ntekene na baswari babateba kusuya ni pora ya igo nekikyo konyoranga bono no niche medical camp nyingi uguchira epipire ko tebanga abantu bane bagusiriwa aso utamanya ubumanyi ugiseme bono ubumanyi abutoko batenga neki ubutanga amarwira. All right. Ekyo konyora tubwate medical camp ekyo konyora toko request wakeranga pastor mbiya muna so wancha woto rentera medical camp asigiti Kenya ntrogo tare saba igo mwezi
tomerane utaresa komati kugura stokari pia sana na mheshimiwa umetena gutokwanira magendero onsi na ndendake onye antora kunira ase abantu bakonerie bintu usibakugure bintu ando nawo baratiga umuntu kabete chichiro nchire ase wadi yao andake naraliali mwachise osengaki cyanyale gusiro wikire birengo bingana nande naraliali andake mubangetenga chichire chiga nchichikoba asabantu aba MCA kuruchi wodi chinde barakore benchmarking na whatever ase chichiro unabone wodi bino to batichire kurukunyantrako antroge ino wenda bone ganere bwata chitaye chirengi iko bado benchmarking na bomu takwe benchmarking na wakwani tuagambire na national government wetero mheshimiwa Zairi Janda kolosiale chire nene egera abantu bakonera ibintu chirime. Oh yes. E budget yetu kisi county nene chirnera litara erabia erantu begete budget ya 10 million etekiri konosiko. Aria chirime no begete ebo ria maji gesema. Babwate bakamache bondo kubana nayi soko na rotikioro abantu banyu andi basubiriye amatunda ndako nandi komatenga amache na rokerekento abo chendo igo chireri ne bwate committee na inde togendre te konyero sina na request para nero enyoncho kadaine na rero sibwe egere ninde quest tumugabana to sentora nyibike na ro kapros kyagera ichire monere nene pantante go cha benchmarking ichire nere proposed ngande te kusukuma ne yanyebisabu market nero family nero banchire asekuru bole mheshimiwa Zairi wanjire go to ichire ndororo igo e process negenderete asande ne chichiro chinke bunanyamawa mbabekere chitayanchiro bunaligena yanchiro naliangino muzase chire ndenero ningendete go process igo yani bichire bikebya bituke bikeshe igo to qualify tena na nto gocha benchmark na wawo cha marore abantu bakabaka butuko ya nyantro na ron to begete budget chonchiro nchiro kora safe tanking ko kolematore negeti alimo ino kuna gitara cha cross kwamte wana nite to beke chere temporary bantu nigutumia toganyite giti kerosi. All right. Iga mangana chichiro na ariana gamane committee chiri chome na nkurigiri wirase nero kando ndi baba wenye gochaja sinanda nto bakonali na orase chiro ichombebe igo konya gutigera tole step assistant. Right, mwancho murigereri no motegereri amangana yonsi namana kuruso muske Stevarika no murubuli kurunga etuani ya Getembe murubuli ime ya television ya ubwanchiri ya Getembe abugasi radio nambiyemo ya 102.7 Getembe FM andake aye watu bwatire bono mambia ngorangora tukunya kwenda kwa chia samangana ya magendero nugetenga atukunya ira ngakyo mugambi agukwana ayandake kuratu kwanira ngutu kirisimi ligero sangana itu naburabe nubwatekerengeri gusokubulia abamenyi bali chisomo chibeno abantu bali chisomo chiri chionsipi chinyiri bali ayo mugusyo mitokuru chibunge chonsi chagusi andake no uliule isiku ya gusi kwana kuna intu andake nkekele uragani gopongeza usekerengeri kya bono mambia YouTube atakurwa nkyuragani gosoku kwane mugambi bono mambia 0741 583878 na bogo 0726 447367 na bogo tukwanira yemase yemo eligere kurasangana intugana bogo kwana no mugambi Stevarika omukwani gosotu kwanire obuli okobuli goso andake komenta kwago asena mpa ajesimi imambi yabono igongo chubogoli ibere isatu bono mambia witase number 0726447367 eligere usangana itubono mambia aliyesesa mu SMS likango chume yago ensambilia WhatsApp ensambilia SMS na biga ensambilia Facebook matilda ngakibago tunyora tushabogoli ibere isatu tunyore buna Getembe TV Facebook na voigo YouTube na ro tunyore buna Getembe TV kurinde ndoshegega Corazon Maria agotevana mheshimiwa oyubeno very humble akobolinga andake tanya komborani suti timanye tisiasa
siasa ni yake utawanganda kitanya koro mheshimiwa kovegete suti timanyanga nasikia kwa nere yagiga nabwo Franklin Mabea agotebana nere amaigae Franklin Orale Mabea agotebanga amaigae gocha sore omheshimiwa nabwo babo Calvin Intabo nigati ya bari bakukwania na Maxwell urwa inani erega alengi kupoli story yengana yestima ya Getiongo ofuiche nkwa na tise mocha Facebook ndo chenaro na bagendete kusanga na into ase evireviga vyabona mambi akero baligete ujumbe chabo ba Bartolomeo Momanyi, Christopher Tandi, Alex Mbauti, Barnabas Kefaso abo bagendete batana nigo bakorigerera umurovere kora chinsemo au Harold Musekurwa anya kurwa anya komisaro otabanga watching listening mwambio yo amangana yo akolire abandi baige yonde ndochege abantu balegeiga Benford undali watching and listening na bategerete kigima Crif agorunga Crif kuronya ntogo agotenga na igura mangana maya na bakuri keregeiga ayo sindigati yijumbe chigo chageiga ntabulibere mushimiwa iki kigabono ayege kogera ingana niruwa kwane tatu gukunyulia watebetenga egati yije jenda cyago cyalenginga wiko connection wikore tabantu kurusi kubachi ibintu nande none bintu bingugwa konega na igure ngwatrira Safaricom watoire igoro imwenge chirikiro no murayi galia oleta touch computer chi connection ichiago inga kikunyalika naye wa chief lero ngakyura arusi jo friends arigo muire ibeno akolige ntigitoro na ande si totaliben inga kikunyara oleta touch connection namana abantu banda barayi bandi uchiben ngora chinguru cy'abantu ibeno bange igumo bisimbero bimweshimiwa onye tolikende maite bona kelongo kwana usire mweshimiwa janda sino mugaba na Simbarati sino ndiwasingu kwanira ninyeire power chumana inchi como request gwetera chinguru chumana inchi lakini abatebetinga enga chinguru basabere bintu bakanga chinguru ejo iko power toire teringe nere gosabira ya abana inchi bakoire power yeah. Alright, Matilda. Mheshimiwa engane yuna kwa yera nirigo na kiora segete abarai bande kiagera aendo chingana boku wak na barai bare bakorokana in terms of politics bakorokana ngabateni ne chinsa mochinga bakwa mirani gisiasa lakini yatoka ngaina bo koliga sina barai abaiga bonsi inkiora tebi abarai bande korwa gusi banyare kwigi gose banyare gokonya abantu gwetera sinchiro ne maite ikiterigento ko chakere ngoro go chaka se manifesto aneka na go tebi fanto na tetimo gonchora inkolega asi n'abantu bacyorere ogora nyoro nye muraita bigite manifesto yo bono ntuza gunchira bono nje ne manifesto nari gitenga ibona harote bete manifesto ayemo gonchora tingo kora mirimo na bali bandi era toko musaina rogikirogo mheshimiwa musaina rogigetio kote banganaga netiko bo muraya samatukale bosyo lakini wiso kurigereria kawo chikurigereria mbwa yo murai Steve ari kote bangana inchenga netie na ikekera na ikirali nkorega sina abantu bonsi esegeto yaonere kosa maite one yokoranga ningo ogokonya yento kirio tagete because sekero tagete amache kenyoro tocha koliyo muntu bwistima gokurigia itageterie abantu bagata kibatagete nabono ebintombiro omugaba na akora bintombiro muchumba akora bintombiro guminera pepa yes yeah yekogera tocha kuchaka gosabu mujumbe ibintu biro ofisiye mu guminera igo ikorosi umanyenga mbarabi chorire kamo ocha kengo brayo buiga tubate kuruboro tubate president Dr. William ocha inse dogo ocha tubate senator Richard Mumonyo tubate mugabana Simbara tubate women lab Doris Donyi tubate mujumbe Zairi Jana tubate muntu bako ven Steve Ari igo naye as a responsibility chingreji kwa ile kolinga abamba tagete amache aya gakotoka cha ofisi sato mugimenera naro mujumbe naro no mu gavana naro ne ward nene bono naye burumura yoko bagana
skuru gete tigante ebi mugabana simbara jakore kire skuru kenyoro gete tigante ebi mugimene Doris Donya ambikere asegete tigante ebi mojumbe for example una bono tugano mojumbe alikiro kobekale gese entugetere county ntwabekairo ifisime biri byakore yakire abarayao because bono murayo moto kunyara burayo nona ali assembly na kitubwate minister education se chairman buna ntwara msi na rotenete the budget na rotenete water iko it's responsibility chiriya ukoli kiboni gasi tubnabarai no koranga uyo professor Ericho Mwenga Garopani University kiko toko gando sabe professor nganga matoka ingire school poco sabe bintu birikate amangana technology kwa technology ko dinero yes school yali ke proposal toko nyango bindibya technology biroro byacha ikagero mo saba matoka ga qualify asa matoka kutoka ago tomake umbo ora nigo bana ko te bya basai gasi ndio sio para no na abuna tore studio abantu batoroche ntu batatu kyakara na butora se kamera lakini oge chumuntu be sauti na butukunya kumonya monyi menu ngente atolimi yakana tuligana ada bandi mbara ba karaki ba kora ikatwa gacha kaningia oyo bwe kamera magaji ne bakubarabara otege mitambo ya bere yes kiro moto ayugasia na kiro moto abeniki all right I love that ko yugunga mahoni kibagote mheshimiwa engane yoko koremeremo nabarayi bonsi anemono chinga kichiga siasa chigu chichiaba chiabasoire koba liberera lige siasa lakini ayena kuwaso tugukwana na intuga tugwete no mujumbo gasategera babato MCO one nduchina nabaga ntokole gazi umugabano gasada dayigwete nabaga ndimokole nere gazi president yasada dayigwete mokole nere gazi ubu bisyo bugakora twarore chinsa mukindi ugwatanda yakuro onye no moga omo MCA taka ntuwake no mujumbe asincho jogo tatuara obo mubwige siasa yani emesingi obo rusubuge siasa wasembu wa guchesa abantu nabayi mate wani ko prepare abantu mapema wetera manifest so we kanjira kyagera onye ngwatebati kyagera ndire ko te abantu ngani mbakolere mbaroseri chipara mbaroseri ya maje utaracha orunabo kwire nga chingurwe chinayo kabwata yes ko ikaro bono dirigwe ikirororo wikanande otebya abantu ngabono mwanjolide abana butacholite gukora komo ikagera abatacholete barora nyole batazagityo kore no mushimi wa jana bana batayityo kore no mugabana bana batayityo kore na none president yes abandi batagiti amantu nabaruba ko cholite babata machikabo yes lakini kwa prepare mapema nga mogonchora ninkore nabarayi naboko batebinga bemate na rito abigete manifesto naliyetehira nando noyo chinguru chabwate na nawate budget natakire kotokonya ibi ne bitomogo chiramu murayi bono munenje nikingo koranga anesi murayi anseli nga agoseli dikobona tidio kora nayi gazi tidiko maseli kyagera no barayi tari kwanja kwane to choru na baro ngo twenyorete to choriramu no anga uswati nga bono nto kone program etubike no turamu mokoram vamos ga chain we kamo smile as studio vamos tari go ikigasia kore ki igo ebinge no ko terera na korega ekero no yesu dia chandu didia bantu bakaitenga ga koragereria bantu bali ba muchandite kabasese ndabo mwana tatanya sa babiri ono nyore otabo chandu nga babiri ntukitega tekagara marieta makara gokonye asubugi muboiga umuntu wanjite gutumirieta thank you na sorry
Thank you, sorry. Yeah. Nalega iga otabanga Mr. Sarigo ambia Mheshimiwa Honorable Steve Arika to talk about ECDE recruitment as a ward. As a ward nchibino MCA no ko encourage abantu bakore application asogwa primary major yaranja tangasi to county. Yes. Bakore application bakore resort listing bono nainde ne responsibility yomu ya service board na wetera ofisi yomu gavana koranga bariki. Yes. Nchibino oversight agoche kinga ibeno yane umuntu nari kiri kurwaro ya maisaini nakitwori jinde jeira magengaira makewai igo igasiane yo kwencourage abantu bakore application na kolete nando ali mweli urwanirire aliyo moelio bono interview bakogenda. Oh yes. Tumakoranga yentukunga regional balancing. Oh yes. Yeah. Ikagera tinko twara interesting and wanero ikera bali bonsi vibe no n'abantu ba bare qualified. Yes. Bari gas. Oh yes. Yeah. Alright, ona ndo chegaiga ababulinga jago chara magira kinchiga kichigo jago to le machire chinke anake matira kure somo yago trachikurana somo gambia singana ande yuchu mweli aneke engana aratu ari gochesa umumenyo iveno ase amatuka yega make usimeti nyemeke tigarete especially kera ko na chi project ichi tigarete nchera usemero belieri tigarete nchera na amatuko monda kuri yote vanga chipali chi go Mheshimiwa goteba nchichitikirane na twatigire meti nyemeke sana toso asobo chorio bane boli busio kiona kioranya ariko bakwanira na ukuganyana kibo bwana tukuganya kongana nawe gosemelyanga kikubona tukotoka ro baganyerete chinga kicho wake kura nakina gotebinga ibintu gwakorire bigwe kwana. Oh yes. Yeah. Onye gwakwanire binge torakora mwana injinko waro opportunity kugotomaka igona intukotoro torwane tinga twikirani ibintu biri abananji batutomete amagendro yekwane because ekogera urayobo para banen kore batorento bakoreke kwanya ibintu biri igobono magendera kagwe kwana namatukaya tigarite wekatorenga abananji binde byakoreka nekyagera nakitwa boleti oburayobo muti twangu tubakolere while the opportunity nayo koranga ki nakyo kubakolera nayo koranga kyo kusuguma bibe bwangu yakogera na which boss inche gonde umuntu boko ugotumwa lakini one para none soko na bote tokolereke nenje naranga obisikingo genda uboria egere binte bikolekana binte biga bingetari okorara buli totenga manda tanya sairo no ibene bune cyane gete ono nkorere weta nkorere uko bwati entekane ibi bitigalete na kitoko bibwati nando ko bibwati ninjengere responsibility okubwati ngo bibwati ole otararu taratambuke etamu yegatobakanye ntari ko kana utambuke etamu ekero ko boli goire bakari tukogocha kuruo omanyete nge contract kwa hewa expire bueno ni maringe contract ngo kire go expire ababa nyena batenga ki contract yega because among the 5 years ye we kokole kende we kokole bakoba sigete goikoba sigete otebye bantu ngaki asfebi asike na koli walo kwa ndo batenga maintain chiko kule ibi turakora no nekamo kakyo je moment iwe kama tarabi staraka kirikikari nanding kirikie kugenda ne budget magana magendero si wodi ya ibeno Honorable Steve Arika usangaitwa mangana mange jijumbe chene chigo chaga chirichi nyingi sana wande ndo chibagote banga Mheshimiwa tigati ya Kabo Murandia nga ize hambo Mheshimiwa tutanya korora Kenya mono mangana mange sana mtu wako likagaiga congratulations ga singi yako kwa ibeno na mando chabanta mangaba bateba kuli ndi gurechinga ki Mheshimiwa na watu kuchukura yako lengo kwa libaga andake mangana jesegeto yucheso muntu ibeno na boigo chenda limu mugushomo mangana yo mwelira kwane ase studio iya masayem
ano tebangambye muno nande ngwakira bakuzibe tombye muno yes aso kwariga ni umwana ito Dr. Fred Matiangi ande no torega ibitari gento toko bisa no torabu yes kyara kukwana no balemu kyara abantu bali baibe no kwa krisete bante biringa abuno isa ine koba ne iko ba kera kukwana ne chinguru nge tari cyane bon iko no kwariga ni bari ganiti biya mono in advance ande ngo stemya abantu onye mukutano turiyo tyakwande bururu oh yes tiga turandi omulembe wanchani ibindebi kyagera naturwana nindu tweka tokurwa terika biriri gaiga abato witana nindu abagusitweka tiga kero monto mano ndagwa kwiranga nae wako sinayo wako abantu tiga to rengeri kabere yakogera ntoitana bune ntumuksi tiga tutwale omurembe no wanchani na abantu baisikomba tosuguma asoboto beka chisegi tutebere chisegi abaro bagane tukugamba igoro yobogambi tanderende tusikane birogoto kuburi bwa msie tekonya kumaniro yokuburi yobogabani kumaniro yokuburi bujumbe tekonya kumaniro yokuburi president okuburi president kero monzo tiga Chezere ikiagera twensi n'abana inchi bagocha batachola ikiagera na system igucyabe yam inchoru kuru egodi yebeno inchoru kuru constituency inchoru kuru kisi county twensi tutakanete okorana asegasiamo na soko batera na igo ngote Anton tutiga siasa chinke chinsegi tokole siasa chama genderero asaba igatorobs era bono okay turigo chachi gunga kiwa kulete bono turigo chachi bu na kiwa jete studio maralinga turigo chachi bu na kiwa tangeta mono o chachi bu inkiwa kolire asemir me wakataki kwa juga teto koregas ande tobatrane tunyore murembe no anda murembe kunyori kwanya mbia mono sana mheshimiwa ndo chinga mbraiga bawote abantu bakirira bawukwanirie anu muno abasaye kurwasi chinseme cyo bawatanga bakoira maiga mange abayigo no kwane abantu baiveno maiga na nyanchiranire tiga tobatrane ande tori ninde free yobate idea era kwanya abantu baiveno tunyarigani yobate idea turarike proposo abantu baiveno bakwanyeke tuariganiti igo tigato watrane egere nandinko banyerito mranteresa basi medical camp nandinko bangatore na pasta tutora masabo yeri tukeremo amasabo iveno bora sabera abantu baranjire galia konyora accident chaberi nyingi mwekubambani na pasta torenga kando na kubeka chipam na parega kujumbu chinyabisabo ali nyantrogo sarcha chaberi na pasta nga igoto kubeka litkerimo togende trasabono abwipara ekogera yirira abantu baitabange kera ali alige kona na gaigange na umundange nerigena asinaro tubwate hotspots ya ngikina rongo taba Kristo turi wane tononi tukemno ni numuraja ratorna ni beno breakfast meeting ya masaba kene mwana sana mheshimiwa Sincho kwa na intuboro mambe. God bless you so much. Naandika toka nitiga kiende karibu Sinchira ya bene asikita sinikega materera mbia mwana sana nje amaigane nyere abantu bakirira abantu banyabisabo banyamagwa bonsi chinze mwicho chonsi genda batenga getembento banjite naboigo ntogendete kusangana borobu ya mwase muri tukase elinde mbia mwana sana
kiragu moncho murigereri kurumambia twalengega igachi sachiricha mambia mpaka bono muruburi etwani ngokonera abali munsi tugatanire asenchira ya bene Elvis Manyara kurunsamlia transmission akurunga Wilfred Matundura no alinsamlinde ngono kurunga Eugene kwenekinga nga kichibicha chikoba muga konkoro kibache tubotana bono mambia nchenguru kwa Geoffrey Nsarigo kulinde ayumulino moteli ntugu kuiba senchunye taliaye ntoko bagaiga somurubuli ekera tugu kura litukuli Jumato berana somurubuli ende ekenda nabo igogika etwani yagatembe Monday edition. Bye bye, have a lovely day. Nyasaguseni emambi ere engia. Bye bye. Matilda Obayo ere Mheshimiwa Stephen Arika kurwase wodi yeveno twara obuligerero byana wigo lituko ligia. Omugusi bono lishirika lya Obwanjete lya Getembe Television Network amana Getembe FM nigo lyakoletera obukoreri bwayo gucange nasole tutalere imiye nyombeli ya Uhuru Towers lirongo litangani asebale kuruchinsemu cha Kisi kogenda Kisumu agene nyumba ya MTLA elio tunyara ko batogusangamo naye na gukina nyabune bisaku cy'omugusi Getembe FM na Getembe Television Network ekeneke unga kyama mugusi. Kila nafsi na ita Witanire koraria huko kwa ya Simon Angwenye Micheka nigare umwana onyagosira mugaka Musa Micheka no mongina